Търси. Ай! Търси. Търси, търси. Браво. Браво, моето момче. Браво. Стой, тъй. Стой. Браво. Дай. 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 Браво. Браво. Дай. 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 Браво. Браво. Дай. Дай, дай. Дай. Търси. Дай. Дай, дай. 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 Дай, дай. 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 Търси. Търси, търси. Търси го. Търси. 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 Търси, търси. Търси, де. Търси. Дай. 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 Хай. Дай. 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 Дай, дай. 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 Хай. Намери го. Намери го. Хай. Дай. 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 Търси. Търси. Дай. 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 Дай, дай. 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 Дай, дай. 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 Търси. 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 Дай. Дай. Дай го. Търси. Ай. Дай, дай. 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 Ай. Дай. Дай го. Дай го. Дай го ли? Ай. Ай, хвани го. Търси. Дай. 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 Дай, дай. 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 Търси. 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 Дай. Дай. Търси.
Tarsi. Hej. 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 Daj. Daj. Daj, daj. Daj go. Hej. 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 Daj go. Daj. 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 Tarsi. Hej, Charlie. Daj. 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 Hej. Daj. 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 Hej. Tarsi. Daj. Tarsi. Tarsi, Tarsi. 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 Dai. Dai, dai. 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 Hej. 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 Dai. Tarsi. Tarsi. अच्छी. Uçak kedi. Söyletme be. Hay. Hay. Hay.